bongham katiki pen upper habjan arong owe kimiatum borenga tawar kethu. Bali Bathar along ASDC lapen HSDC angwong Saihem kachuthi. Bali Bathar Smart Market Development Committee atum pen kapangthir asai kedeng. Kardom Nili News at 7 along pen Durmi BP nonarjik tha birtang ton pen Ningle hangte lapen salet lete longsek ajole sok nong sita rod long lapen cholong upper habjan hanse arong ajahak ariso tumla so alam aphan chili ra hoxi upper habjan hanse arong along war arjuna chili bongham karche pangchenglo Hanse arong athare asamiatum Dipu Birla along kedo Krishi Vigyan Kendra along Bongham Katiki Nangjia Putak Bidisore Endampen Preyachiklo Malompen Bongham Katiki Pangchenglo Bongham along Strawberry Tiki Tupen Katiki Asonamung Pangkang Tulo Owekimi Ateranatum Longhong Pangreng Tupen Katiki Abiri Pangcho Tu Krishi Vigyan Kendra a Submatter Specialist Purnima Basamatari si Bongham Katiki Pen Chenglok Ason Katiki Putak Bidisore Piparedun Upper Habjan along Owekimiatum Saikatiki Kachiki Pen Boreng Kawe Aham Pangaphan Towar Kepaklangasai Mesen Lupusi Rong Penta Hirjume Pajir Bali Bathar along kedo Hemprekehang Asahema Putak Matijong Nipai Kretroxi Arni Anarlo por ASDC lapen HSDC atum angbong Kachuthia Birta Card News Apherangke Ananderang pen Nangpali Karbi Anglong Hemprekehang asong 1986 pen Autonomous State Demand Committee amahang patheglo lapen laso along CPIML atum pen chalangsi klemdam rabomlo halaso pen wangbom angbong malom Hemprekehang rap alam kachatonte nangdokok pen chathak phunlo angbong malom Congress asong nangcharai thipsi ASDC pen CPIML asong chingrum re pute chhai un elo pupen chingrum si HSDC po amahang patheglo Songni chalangsi klemdam rabbom ahut kedamtang laso chiklo nat maikedo prek jampen angte keklang thulaki HSDC angbong kachathak halapu ASDC asong atum taputhot kepareng thupen Bali Bathar along kedo ASDC pen HSDC asahem chethiki rabirta ribdun long laso asahem kachathi saya hut bokajan police atum ta adim palidun lo halapu police atum ta abidi judet ason lo sita alam hoy abangke dengpon lo Sitame Komatila so asahem charaijima lake ASDC lapen HSDC atum songni angbong chingwai chingsaira chapa judejia phansi thantekanglo Laso putak ASDC pen HSDC atum angbong kewangji matijong nipai inkoraisi arnisi puthot kachingwai thuji alam longdun Lasila so asahem komatsi kacharaijini lake kewangji arnisi klarda alam longpo Bali Bathar hithi ripen kechoa hithi along matijong nipai Kretroxi arni adapor pioneer cap apor pen Bali Bathar Smart Market Development Committee atum pen chapatir piponsi Bali Bathar ahithi kulat angkang kepangthira asai kedeng Labangso asai BSM DC achunbang sarpo phangcho pensi charipon mate jalin ponlo BSM DC amai phuminoti syam lapen aluhi sarpo aman pen kachitongdun MLA Dr Numol Momin manpeng aluhi EM Barim Humsing Be Rat Cyclem Bang Lokhiram Rongpi lapen penangan ke thekining atum chatong dun si ke pangthira asai ke klempon along RDP dun MLA Dr Numol Momin ahin pen lam kajai RDK pipon lake sikakuti pliatangka panong ponlo Bali Bathar ahithi mesen pen kekim kerang ponje aphan pusi pachini ponlo Card News apherangki ananterang bokajon pen nangkelo birta Delhi Rong Sopi along Autonomous State kehang angtong kachipi damji atum aphan Delhi Rong Sopi leleako pherangke atum pen lamthe karjudun Autonomous State kehang damji aphan special train pen kidama bitung atum aphan train arlo along pherangke atum Lucknow station along karjudun On behalf of the youths and the students of the both Karbi Anglong and NC Hills, we would like to request to the Prime Minister Mr. Narendra Modi that please as soon as possible implement our constitutional rights. There's it Article 244A to be create the autonomous state within the state of Assam. No autonomous state! No! No autonomous state! No! Back Longliti! Back Longliti!
इतना हम लोग दौर से आया, इसलिए हम लोग दिल्ली जा रहे हैं। मोदी का साथ मोदी क्या करेगा, मोदी हम लोग के लिए स्टेट देना पड़ेगा, इसलिए हम लोग दिल्ली जा रहे हैं। Hemprek long letik nitum sang se puslogon hang se train aro parom klublo pusi birta biplin long. Bukatan long MLA Dr. Numol Momin Arideng Pen Bukatan Pen Nogam Kacheleng ASTC Abas Matijong Nipai Kretroxi Arni Pen Kangpupon. Assam State Transport Corporation Assam along Rialong kipacheleng over Saington Kok Pen puthot penang anadim kipacheleng pon thuja phad side deng pon thu bomlo lasonsi Karbiang long along ta ASTC bus Bokajan Penagaung ada kipacheleng pon thuja phan Bokajan rong supia long MLA Dr. Numol Momin Arideng Pen ing puponlo. Card News of Herang ki Anand Terang Bokajan Pen nang kipalya birta. Pini Card News sa 7 na birta bang kalapon sa Kangton Pon Iglo, langing bom Card News Channel, Dumay Thakmay, Kurang 2.